Panginoon, tulungan mo ang mga banal na tao sa mundo. Hindi mabilang na mga santo ang nawala sa buhay. Isang mundo ng kasalanan, niloloko ng magkapitbahay ang isa't isa. Sa mga mapupungay na labi, ginagawa nilang kasalanan ng dalawang puso. Ang iyong salita ay dalisay, gaya ng pilak na dinalisay ng 7 ulit. Ang salita mo, Panginoong Diyos, ay nananatili magpakailanman. Ang iyong mga pangako ay hindi nagbabago. Pinutol lang ng Panginoon ng palalong mga labi at ang palalong dila. Ako ang nanalo sa labi ko. Sino ang magiging amo natin? Sabi ng masasama kapag naghihirap ang mga mahihirap. Ilalagay kita sa ligtas na lugar. Ito ang salita ng Panginoon.
守你的承诺。神啊，求你保守这世界，你的应许永不改变。来主啊，xin giúp con bao nhiêu người bị cắt đứt khỏi cuộc sống. Thế gian đầy dẫy tội lỗi và người ta dối trá lẫn nhau, mỗi nhìn hai trái tim tội lỗi. Lạy Chúa à, như bạc tình luyến bay lần, Chúa à, bảo vệ đến muôn đời. Lạy Chúa à, xin bảo vệ thế gian này, Chúa à, giữ lời hứa của Ngài. Chúa cắt đứt môi nịnh hót và lưỡi kiêu ngạo. Chúng ta đã chiến thắng bằng lưỡi mình, và môi mình là vũ khí của chúng ta. Ai sẽ là Chúa của chúng ta? Panginoon, tulungan mo ang mga banal na tao sa mundo. Hindi mabilang na mga santo ang nawala sa buhay. Isang mundo ng kasalanan, niloloko ng magkapitbahay ang isa't iya. Sa mga mapupungay na labi, ginagawa nilang kasalanan ng dalawang puso. Ang iyong salita ay dalisay, gaya ng pilak na dinalisay ng 7 ulit. Ang salita mo, Panginoong Diyos, ay nananatili magpakailanman. Ang iyong mga pangako ay hindi nagbabago. Pinutol ng Panginoon ng palalong mga labi at ang palalong dila. Ako ang nanalo sa labi ko. Sino ang magiging amo natin? Sabi ng masasama, kapag naghihirap ang mga mahihirap, ilalagay kita sa ligtas na lugar. Ito ang salita ng Panginoon. Ang iyong
都求你把红脚松洒下的顶天天的百姓，有多少圣徒迷失了在这个罪恶的世界里，耶和华的话语深情，如同连过旗帜的影子。主神啊，你必永远信守你的承诺。神啊，求你保守这世界，你的应许永不改变。耶和华的话语深情，如同连过旗帜的影子。主神啊，你必永远信守你的承诺。神啊，求你保守这世界，你的应许永不改变。爱主心意如歌，bao nhiêu người bị khát được khỏi cuộc sống. Thế gian đầy rơi tội lỗi và người ta rồi trả lẫn nhau mồi đi hai trái tim tội lỗi. Lời Chúa như bạc tin luyến bay lần, Chúa bảo vệ đến muôn đời. Chúa xin bảo vệ thế gian này, Chúa giữ lời hứa của Ngài. Chúa cắt đứt môi nịnh hót và lưỡi kiêu ngạo. Chúng ta đã chiến thắng bằng lưỡi mình, và môi mình là vũ khí của chúng ta.